Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn kaˇ laˇ tuˬ cawˬ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a taˆ la sheˍ mehˍ. Awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ miˇ yawˇ kanˉ te leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ ha pa hpfuhˇ g'a leh, awˬ suhˍ caꞈ laˇ te ve ceˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ miˇ awˬ suhˍ caꞈ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ Juˬ Viˆ le yawˇ kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ tawˆ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ suhˍ caꞈ laˇ te ve ceˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a taˆ la sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi, 5 ha pa, 2025 hk'awꞈ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lawn k'o วันแรงงานแห่งชาติ k'oˆ ve, kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ maˇ g'a taˆ la mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, law naˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh maˇ taˆ la gaˬ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ hk'a dehꞈ ceh laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh caˉ htaꞈ caˉ a ciˉ g'a ga chehˇ k'ai piˇ a mehˍ. Neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ tuˉ k'o, yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi, 5 ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ peu eˬ ve mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ leh mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ha pa 5 ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ law k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e ve ceˇ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ 5 ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ htaiˍ leh, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ loꞈ e ve ceˇ. Chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh yeunˇ laˇ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ leh hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e ve k'oˆ ve le, โรคลมแดด k'oˆ ve, โรค heat stroke k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh shaˉ lehˬ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ le, g'a hk'a dehꞈ jehˇ. Chi teˇ ceuˬ hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o a ciˉ hkehˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o a ciˉ hkehˇ awˬ lawn le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ chi hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, chaw naˬ ve gawˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ. G'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve, ca hpiˆ ca yaꞈ te leh awˬ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ leh awˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn k'o kaꞈ le, virus le, g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ leh awˬ chaw mawˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ le, hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw te meh a ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chaw 2 chaw mawˇ awˬ leuˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o luˬ e ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ tsuhˇ kaˆ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ law k'o chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ chaw teh hawˇ a ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ htaˇ mawˬ daꞈ le, shawˉ hpeuꞈ mawˬ daꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ saˍ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a feu laˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw chehˇ haꞈ leh kanˉ kaꞈ jehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ g'aˇ maˇ g'a nyiˇ tuˬ hk'a dehꞈ chehˇ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a taˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhˆ mehˆ k'aˉ mehˆ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.